Kōṃṃan men in an likao ej pād ilo. Jep. Ekkar ñan referee chief, rikaki chief. Time out, ewōr juon time out ñan team Ṃaṇṇam eo. Likūt juon de time out. Ilo wōt aṃ pād dikdik ilo time out, ekwe bar lewōj ṃōṃōḷo dikdik in. Juon ball ej jañin wōr out ñan team, o ruo out ñan team Rejeba Laibang. Okay, play ball, play ball, play ball. Bōktok juon aebōj jān Jāl. Limen kumi ka. Elōñ aebōj ilo juon. Elōñ aebōj juon. Jouj im bōktok. Ineek tok. Thank you. Thank you, bro. Pitcher rikaki eñin tok. Juon batting. Out, three out. Eṃōj an out jilu out ñan Laibang. Hustle in, hustle out. Laḷ in jilu ej itok, team Ṃaṇṇam eo in deñdeñ ilo laḷ in jilu. Ekwe kwōj roñ wōt jān team eo me rej ba Ṃaṇṇam eṇ. Ti, ti. Ekwe. Eriab kōnnaan. Juon aṃ ball. O juon strike, joḷọk bōd, juon strike. Juon strike. Juon strike. Itok. 1-1. 1-1. Laḷ in jilu. Eṃōj an ḷe Laibang kōn juon. Pitcher eñin itok. Deñdeñ, juon deñdeñ eo ej make wōt eṃṃan. Maroñ pād ilo bōj. Deñdeñ ṇe ej Kuju, ej juon iaan likao ro rej ba jeḷā deñdeñ wōt. Jab jeḷā deñdeñ wōt, a jeḷā meḷan kure. Kuju juon nejim runner ilo bōj. Jañin wōr out. Pitcher eñin itok. Juon high ball. High ball. Pitcher juon high ball. Jañin iwōj ñan kwe. Juon aṃ ball Kuju. Juon ball ej jañin wōr strike. Pitcher jān Laibang. Eñin itok. Eṃōj an bar kọọte third. Emour ilo third. Ruo ball. Ruo ball ej jañin wōr strike, juon runner on third. Deñdeñ Kuju, ruo aṃ ball ej jañin wōr strike. Eṃōj an mour. Wow, kọọte jikin third, home. Ejjeḷọk ej. Ekwe ri-deñdeñ ṇe ej rikaki Jeffrey. Juon likao ej ba jeḷā deñdeñ wōt. Jab jeḷā deñdeñ wōt ak ejeḷā meḷan kure. Rikaki Brother Jeff. Ewōr juon nejin ilo bush. Ej jañin wōr out. Pitcher. Jib. Jib, eṃōj an jib Kuju ilo jikin. Pitcher eñin im itok. Rikaki Deñte. Jib im wanliktak. Kōṃṃan bwe en. Pitcher eñin im itok. Eṃōj an Kuju kōṃṃane juon deḷọñ, kōṃṃan bwe en bar tie score. Ta eo jeṇe? Time out ñan wōn? Ḷaibāñ. Count im strike kab ball. Juon ball, strike, strike. Oh. Bar swing kiiō, bar swing. Juon strike. Eñin, aebōj ko ke. Eo, eo. Hustling Ocelot. Jouj, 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 jouj. Jānij. Ñe kwōj jānij ke itok im kōṃṃan jino jānij, ṃokta jān an. Jab itok, jouj, jouj. Eñin ej rikaki Jeffrey wōt. Eṃōj an out juon. Juon strike, juon ball. Juon strike. Jañin wōr ball. 1-1. Joḷọk bōd, joḷọk bōd. 1-1. Lukkuun karreoik kōjro. 1-1. Pitcher eñin im itok. Deñte. Etto wōt iar ba. Rikaki Deñte. Ewōr ḷọk second. Kadek ḷọk second. Open. Im pād wōt ilo bush. Ri-deñdeñ ṇe kiin ej ṃōttan ri-deñdeñ ro ebar bar kajoor deñdeñ ej Eliasa. Ej juon likao. Likao eṃṃan wōt ded. Kab eṃṃan an deñdeñ. Im ekajoor. Power hitter ro an team Ṃōnnam eo. Pitcher eñin im itok. Eñin ej epo. Jib. Ej juon field eṃṃanṃan bōtaab eutiḷọk. Kōṃṃan bwe rikaki en pād ilo jikin. Eliasa en pād ilo bush. Ekwe. Ej home run eo an team Ṃōnnam eo. Pitcher eñin im itok. Outside ball ekkar ñan rikaki. Juon ball. Deñte. Ḷe, eban juon kōta eo ej make wōt eṃṃan, lukkuun eṃṃan. Eban likao raṇe pok ilowaan field ṇe. Eḷak tōtōl likao raṇe jān doon, epok ri bōbō raṇe. Ej pād pok, ekwe ri-deñdeñ kiin ej William. Juon likao ro ebar jeḷā wōt deñdeñ. jān team Ṃōṇōṇō eo. Pitcher jān Laibang, ḷōmṇak kake. Eñtūmlitok. Uliab deñōte, ijoke eruṃwij jidik, kōṃṃan bwe en out ball. Kakeememej wōt ej wōr out ñan team Ṃōṇōṇō eo. Eñṇe lōñwōj, eñṇe lōñwōj. Out, juon out ñan team Ṃōṇōṇō eo. Juon out ñan team Ṃōṇōṇō eo. Ri-deñdeñ ṇe ej Lucky, ej juon iaan likao ro ebar jeḷā wōt deñdeñ. Jān team e Ṃōṇōṇō eo. Pitcher ṇe ej ba jekdọọn ta. Pitcher, eñtūmlitok. Juon ball. Juon ball. 1-1, ekkar ñan referee, rūkaki. 1-1. Team kaṇe iar ba wōt, ejjab team ko ebwe aer pen. Pitcher, eñtūmlitok. Out ball. Ejjab out ball, a ball. Two strike. Two strike, one ball. 2-2, jeḷā ball, 2-2. Pitcher ej ḷōmṇak ta ṇe ej letok. Eñti im letok. Eñti. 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 Strike out. Out, two out. Eṃōj ruo out ñan team Ṃōṇōṇō eo, a full base. Full base im juon deḷọñ. Ekwe ri-deñdeñ ṇe kein ej juon iaan likao ro ebar jeḷā kajoor wōt deñdeñ. Pitcher, eñtūmlitok. Strike in the corner. Strike in the corner. Eñtūmlitok. 1-1. 1-1. 1-1 ñan team Ṃōṇōṇō eo, 1-1. Ruo out, tu laḷ in bọọk, jilu. Pitcher, ḷōmṇak kake. Eñtūmlitok. Strike. Jilu, jilu, jilu. Three out. Three out. Jilu. Kar ruo ball, kar juon ball, kar 1-1. Kar 1-1. Kiiō eḷap bar juon ke strike, ruo strike kiiō. Ruo strike kiiō. Ejjeḷọk kar strike. Kar 1-1. Ejiet, lale. Kar ruo ball. Ikar ruo strike. Kajjibwe. A ewōr juon miscommunication ijeṇe. Ewōr juon miscommunication ijeṇe. Scorekeeper ej ba bōlen kar ball men eo. Kajjibwe ñan Laibang, kālikḷọk. Kālikḷọk Laibang, ewōr kajjibwe ije. Ej kab ruo strike ñan likao eo kiiō. Ej kab ruo strike, ej kab ruo strike. Score ej kaalikkar ije. A jouj im lale bwe jouj ej kajjibwe ije. Kālikḷọk, kālikḷọk, joḷọk bōd bwe ebōd an likao eo taḷ tok men e. A, kālikḷọk, kālikḷọk, kālikḷọk. Jouj im karijer. A, kōmij itok im, a, jouj im kālikḷọk, jouj im kālikḷọk. Scorekeeper ej kajejjet aolep kain scorekeeper e. Jouj im kālikḷọk. Ej kab ruo strike. Joḷọk wōt an referee e kab scorekeeper e bōd kab ri-announcer e. Ak kōmeañ ej utiej, kōj im kāālōt, eḷap amieañ utiej jān ri-utiej. Ruo, ej kab ruo strike ñan likao ej deñdeñ kiiō. Karrikot Jerkaije. Ak pitcher. Iñtūmletok. Eñṇe wōt. Out. Three out. Score. Eriab kōnnaan ak. Ak ear bar kaṃṃoolol wōt juon iaan meañ ilo jọteen in rainin. Score ṇe, tie score. Ej ṃōj ke? Juon juon. 3 3. Tulōñ in bọọk emān. Ke tulōñ in bọọk emān ke tulōñ? Tulōñ in bọọk emān. Oi, jab im itok. Mister Joban, jab im itok. Jab im itok. Play ball, ekkar ñan chief referee, play ball. Ej itok kiiō. Ḷaebañ ñan Deñdeñ, Deñdeñ ṇe kiiō Tanel ej juon iaan ri-likao ro rej make wōt jeḷā deñdeñ. Pitcher kaki jotok. High ball, juon aṃ ball, Mister Tanel. Juon aṃ ball. Kaki iñtūmletok. Ruo aṃ ball, Tanel. Ruo aṃ ball. Aō, ruo ball ñan kwe. Ḷōmṇak Tanel ej bar letok. Jilu. Jilu aṃ ball. Pitcher kaki jabdewōt, ḷōmṇak Tanel ej letok. Iñtūmletok. Strike in the corner. 3 1. 3 1. Tanel ej juon iaan bar likao ro jeḷā. Strike. 3 2. 3 2. Rikaki iñtūmletok, deñḷe Tanel, ewōlikḷọk, rekapoolikḷọk. Bọọbo ippān Eliasa. Eṃṃan deñdeñ eo bōtaab epo ippān Eliasa. Juon out, juon out ñan team Ḷaebañ. Ri-deñdeñ Jason. Pitcher kaki iñtūmletok, deñte, ewōr po im rōḷọk jān second base. Ri-deñdeñ ṇe kein karuo ej Yosro. Juon iaan likao ro ebar jeḷā wōt deñdeñ. Ñe ej deñdeñ, edik field in ñan an deñdeñ. Emour Jason ilo first, juon runner ilo first. Juon out. Pitcher, iñtūmletok. Iñtūmḷọk joḷọk. Juon aṃ strike. Juon aṃ strike. Pitcher, rikaki jabdewōt, lale Tanel ej letok. Iñtūmletok. Ejja situation wōt. Iñtūmletok, ruo aṃ strike Yosro. Jar kaki, lale Tanel ej letok ñan Yosro. Iñtūmletok. Strike and out. Two strike. Ejja āinwōt deḷọñ, two strike. Score ṇe tie score. Tie score ñan team Ḷaebañ kab team Ṃōṇōṇō, 3 3. Iar ba wōt ke team kaṇe rekakijeek. Ejjab team ko im rekakijeek ilo aer kukure. Ak mekarta. Jeb, ekkar ñan rikaki. Ekkar ñan umpire ilo bōj, joḷọk bōd, jeb. Deñte, juon kata, po ippān shortstop. Strike and out. Three out. Ej. Ajel in, ajel out. Ajel in, ajel out. Jete? Ekwe dekdek laḷ in emān ej itok kiiō, team ṇe rej ba eṃṃan nōṃba ñan dekdek laḷ in emān. Im team Ḷaepeañ ej bōk lik. Tie score wōt 3-3. Pojak next game. Kanne roster kadede. Play ball, kōṇaan bwe play ball. Play ball. Pitcher. Play ball. Ikijjeen tok. Juon arm strike. Juon arm strike. Ikijjeen tok. Ruo arm strike. Ruo arm strike. Pitcher eṃṃanḷọk kake, ikijjeen tok. Low. 2 and 1. 2 and 1. 2 and 2. 2 and 2. Pitcher jān Ḷaepeañ. Ikijjeen tok. 2 and 2 wōt. Kōrā ñan chief referee, 2 and 2. Ḷōmṇak kake. Ikijjeen tok. Chip. Chip. Eṃōj an mour likao eo ilo bōj. Ej juon error, jab lukkuun eṃṃan an kajjie. Kōṃṃan men in an likao eo mour ilo bōj. Redekdek ṇe, ekwe, ej juon redekdek eo ejeḷā meḷan. Pitcher, ikijjeen tok. Strike. Juon arm strike. Juon arm strike. Pitcher, ḷōmṇak kake. Ikijjeen tok. 1 1. 1 1. 1 1. Two strike. Two strike im juon ball. Ikijjeen tok. 2 and 2. Kōrā ñan referee, 2 and 2. Bar lale ta ṇe ej itok. Ikijjeen tok. Emaat aṃ bōnbōn. Eṃōj an maat aṃ bōnbōn. Ikijjeen tok. Strike and out. Juon out. Juon out ñan team Ṃannamwe eo. Kuju ej deñdeñ eo kein kajuon ñan team Ṃannamwe eo. Juon likao eo ebar jeḷā wōt deñdeñ. Pitcher, ikijjeen tok. High ball. High ball. Juon ball ñan kwe Kuju. Ikijjeen tok. Strike. Out ilo third. Ruo ball. Im out ilo third. Ekkar ñan chief. Ekkar ñan referee, umpire ilo third. Ta eo third? Out third. Two out. Pitcher. Jilu. Jilu aṃ ball. Kuju, jilu aṃ ball. Strike. 3 juon. 3 juon ñan kwe Kuju. Pitcher enaaj tok, juon batting ṃōṃanṃōn. Jep. Ej juon batting eo eṃṃan wōt, kōṃṃan bwe Kuju en mour ilo bōj. Ri-kōjparok ṇe kein ej rikaki Jeffrey. Juon ear likao ebar jeḷā wōt deñdeñ. Jab jeḷā wōt deñdeñ, jeḷā pitcher kab jeḷā meḷan. Ikōt im letak ewōlkḷọk. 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 Eñṇe tok, eñṇe tok, eñṇe tok. Eṃōj an rikaki kōṃṃane juon an home run. Ba home run. Kōṃṃan bwe en deḷọñtok likao juon ṃōttan Kuju. Kōṃṃan bwe en ruo deḷọñ, ruo out. Ruo deḷọñ, ruo out. Tu laḷ in bọọk emān. Deñdeñ Eliasa. Pitcher eñin tok. Juon aṃ ball. Ikōt im letok. Ruo aṃ ball. Pitcher. Kōmeḷeḷe ta ṇe emaroñ iñin tok. Ikōt im letok. Deñōte, to ippān bōj, tōt, joḷọk ñan bōj. Juon jep. Eṃṃan bwe en jep. Ekwe deñdeñ ṇe kein ej likao juon me ej make wōt, ṃōṃan wōt an bar deñdeñ. Pitcher, ikōt im letok, ewōlkḷọk, ewōlkḷọk. Epo ippān left fielder bōtaab ejjab ṃōṃan an joñak. Kōṃṃan men in aerro. Kadeḷọñtok likao ilo third, im epād ilo second. Deñdeñ ṇe kein ej William. Ej itok ñan deñdeñ. Pitcher. Ikōt im letok. Deñōte William. Uwōḷọk. Out. Three out. Ekwe jilu out. Jilu in out. Tūrtūr, eṃṃool bar peḷḷọk ñan likao rein wōj. Score ej 5-3 ej Ṃōnnam eo. 5-3, Ṃōnnam eo, lōñ in bọọk eo ḷalem. Ej itok ḷaebañ kiiō ñan aer deñdeñ. Kajjioñ itok ñe jab, itok ñan ije ṃaan im letok eo ṃokta jān amieañ deḷọñ bwe en ṃōkaj. Ak eḷe Ṃōnnam eo. 5-3. 5-3 kōn ruo. Oi. Kajjioñ ṃōk bōktok wōt im kōṃṃan oktak je. Okay. Bwe en ṃōn an score adeañ kōttōbalbal men kaṇe. Koṃṃool Governor, koṃṃool. Eṃṃan, eṃṃan aolep kain. Eṃṃan ippān score. Lōñ in bọọk ḷalem, eṃōj an Ṃōnnam eo ḷe kōn ruo. 5 ñan 3. Pitcher rikaki Jeffrey, ḷōmṇak kake. Ikōt im letok, deñōte, iuo, epojak ippān shortstop, joḷọk. Jep, ekkar ñan umpire ilo bōj, jep. Eruṃwij jidik. Ri-eñeñ jān Ḷaebañ ej Kit. Kit. Juon likao bar jeḷā wōt kukure. Kit ej dedeñ. Im jān deñōte, likḷọk, lale bọọl kaṇe jouj. Im jibwe ṃaantak ñe eṃṃan. Juon aṃ strike Kit, ej aō juon strike ñan kwe. Pitcher eo ej jab ḷōmṇak kake ta ṇe ej letok. Ikūti, deñōte Kit, ewōlōkḷọk, rekapoolikḷọk, ewōlōkḷọk, in ball. In ball, im ñan kōṃṃane juon. Jib, ekkar ñan umpire tok, jib. Im ñan Kit kōṃṃane juon. Kata ṃōṃan ṃōn wōt. Kadeḷọñ tok likao eo ear mouj ilo third. Kōṃṃan bwe en wōr juon deḷọñ, ejjañin wōr out. Tulōñ in bọọk ḷalem, ri-deñdeñ ṇe ej rūkaki Alistair. Ej bar juon armej ej bar drive tok jān Springdale. Ikūti rūkaki letok, ewōlōkḷọk, ewōlōkḷọk, ewōlōkḷọk. Ejjab bọọbu ippān Elijah. Kōṃṃan men in an bar deḷọñ tok ak Kit. Ruo deḷọñ. Ejjañin wōr out. Ak ruo deḷọñ. Eo, jet score ko eḷap aer eṃṃan. Kalimjeke. Team kaṇe ej ba aer pen jān doon. Eo, likao ṇe ej deñdeñ kiin ej juon likao eo bar jeḷā wōt deñdeñ ñan team Ḷaebañ. Elmaroñ deñdeñ. Eo, aelōñ deñdeñ. Ejjab jeḷā wōt, ebar jeḷā meḷan. Ikūti tok. High ball, ekkar ñan referee. High ball, juon aṃ ball. Pitcher eo ej jab ḷōmṇak ta ṇe ej letok ñan. Ikūti tok, deñōte. Kōṃṃan bwe en aō ñan eok juon juon. Juon ball, juon strike ñan eok. Juon ball, juon strike, im ñan kōṃṃan bwe en wōr ruo deḷọñ tok kiin. Ejjañin wōr out. Ikūti tok. Ruo aṃ strike im juon ball. Aō ruo strike kab juon ball ñan eok, brother. Rūkaki ḷōmṇak ta ṇe ej letok. Ikūti tok. Ruo strike wōt im juon ball. Pitcher eo ej bar ḷōmṇak ta ṇe ej ḷōmṇak in letok ñan likao eo ej deñdeñ. Ikūti tok. Strike out. Juon break eṃṃan ṃōn. Juon out ñan Ḷaebañ. Ejjab Ḷaebañ, Ḷaebañ, juon out. Juon break eo eṃṃan wōt. Kalimjeke. Likao ṇe ej ba wōt ke im etan ball ak eḷak lale e break, e confuse. Ak ri-deñdeñ kein karuo, ekwe, ri-deñdeñ ko ebar jeḷā deñdeñ. Juon ball, kōṃṃan men in an rūkaki Alistair pād ilo third. Juon ball ñan eok. Pitcher, rūkaki Jabra ḷōmṇak ta ṇe ej letok. Ikūti. Ikūti. Ikūti tok, deñōte. Ijoke ejjab. Swing and miss. Jete. Juon juon. Juon juon ñan eok. Ikūti. Ruo. Ekkar ñan referee sheet. Ruo aṃ strike. Ruo aṃ strike ñan kwe. Ruo strike. Pitcher ḷōmṇak kake. Rūkaki Jabra ḷōmṇak kake ta ṇe ej letok ñan likao eo. Ikūti tok. Deñōte, ijoke, jib im kāliktak. Jib im kāliktak. Eo, ñe ej jet ippān likao eo, ej ḷōmṇak ediwōj. Ak ebar pād ippān ḷadik ṇe rej pāj kōt ijo lik. Pitcher eo ej ḷōmṇak bar ta ṇe ej ikūti im letok. Ikūti. Out. Juon break eo eṃṃan wōt. Ekobri likao ṇe ak eba. Wow. Eṃṃan wōt kaṇe break. Eṃōj an aō ruo out ñan team Ḷaebañ im ruo deḷọñ. Ekwe ri-deñdeñ ṇe Daniel, ej juon likao ro ebar jeḷā wōt deñdeñ. Ñe kwaar roñ kōn likao in Daniel, eban buñbuñ āt in Daniel, ej juon likao in pālle eo ej rōn ñan president. Daniel, ḷōmṇak kake. Rikaki Jeffrey, ekūtūm tok. Deñōte Daniel, po ippān Joseph. Eñṇe tok. Out. Out, ekkar ñan chief umpire, out. Three out, jouj, jouj, ajal ijin, ajal out. Ruo deḷọñ, ear out. Eo. Kaṃṃoolol wōt. Eo, kaṃṃoolol wōt. Keem kaṇe bar ṃōṃan aer kwe. Tōmak jidik, tōmak jidik. Oh, let's go, let's go. Pitcher. Ḷo, juon aṃ ball. Juon aṃ ball ej iọkwe ñan eok, Brother Key. Likao ro rekajoor deñdeñ. Ikūtūm tok. 1-1. Kōṃṃan bwe en 1-1. Juon ball, juon strike. Pitcher. Ḷōmṇak. Ikūtūm tok. Ruo ball. Kōṇaan ñan chief umpire. Ruo ball im juon strike. Ikūtūm tok. Jilu. Jilu ball. Ñan kwe Key. Jilu ball. Juon strike. Ikūtūm tok. Base. Eṃōj an kōṃṃane juon free ride. Juon iaḷ eo eṃṃan. Deñdeñ ṇe jān ippān ṃōṇōṇō eo, ej juon likao eo ebar kajoor wōt. Ṃōttan power hitter ro an team ṃōṇōṇō eo. Ikūtūm tok, deñōte. Juon wōt kata ṃōṃanṃan. Juon RBI ṃōṃanṃan eṃōj an kōṃṃane. Eṃōj an deḷọñtok Lucky jān an likao kōṃṃane juon RBI ṃōṃanṃan. Ej wōr out, juon deḷọñ. Eṃōj an bar wōr juon deḷọñtok ñan ṃōṇōṇō eo. Ewōr. Ikūtūm tok. Juon ball. Ikūtūm tok, juon batting jān Robinson. Im joḷọk. Im mour Robinson ilo. Ewōr Robinson ewōrḷọk. Ḷe juon eṇ bar. Likao ej make wōt jeḷā ikkure. Eṃōj an batting im pād third, juon men in bwilōñ. Eṃōj an Robinson itok jān Springdale im kōṃṃane juon men in bwilōñ, batting im pād third. Ak ke ej pād Springdale ear batting im home. Ak kiin ke ej pād Bokak ej batting im pād wōt third. Okay. Jānij wōt. Jānij. Ewōr juon jānij. Jānij wōt position. Eṃṃan wōnṃaanḷọk wōt ekkar ñan scorekeeper eo ej ba eṃṃan wōnṃaanḷọk wōt. Ṃaanḷọk wōt. Ekwe. Ekwe, eṃōj an. Juon arm strike. Juon strike. Bar kadeḷọñ. Juon strike ñan eok. Ej wōr ball, ikijjeen tok. Juon batting ṃōṃan iṃōn. O. Eṃōj an kōṃṃan men in an Robinson mour tok ioon. Eṃōj an bar deḷọñ tok Robinson. Kōṃṃan bwe en wōr. Ai, wōr Robinson. Wōr. Rak. Kōṃṃan ball. Ball bar juon aebōj ñan jet. Ikijjeen tok. Juon arm strike. Ekkar ñan Jim. Ekwe, ewōr juon technical jeṇe bwe umpire third ej ba out, ak umpire first ej ba chip. Ekwe juon ṇe kōta ḷapḷap jeṇe. Out, ekkar ñan umpire third, out. Ejjeḷọk bar kajjitōk. Out, ekkar ñan umpire third. Ekwe ilo kilaan kautiej kab kaṃṃoolol. Leo. Out. Ekwe, eṃōj an etal juon out ñan team eo rej ba Ṃōṇōṇō eṇ. Ejjeḷọk call bwe ej kab tindikdik. Ekwe, juon out ñan team Ṃōṇōṇō eo. Ekwe, ri-deñdeñ rej, juon iaan ri-deñdeñ ro rej make wōt jeḷā deñdeñ. Kuju ej juon iaan ḷōṃaro rej jeḷā deñdeñ ñan team Ṃōṇōṇō eo. Juon arm ball. Kuju juon arm ball. Ruo ball. Ruo ball. Ruo ball. Ruo ball. Ekab jino deñdeñ, ruo ball. Eṃṃan, eṃṃan, miscommunicate. Ruo ball ñan Kuju. Ruo ball im jete strike? Ikijjeen tok. Right in the corner. Juon arm strike Kuju im ruo arm ball. Pitcher ikijjeen tok. Jilu ball. Ekkar ñan chief referee, rikaki iṃaan utar, jilu arm ball. Jilu arm ball. Ḷōmṇak kake. Pitcher koṃro, ikijjeen tok. Right. Full count. Emaat aṃ bōnbōn. Ekwe kiin, Kuju ej ḷōmṇak ak Pitcher kōṃṃan ḷōmṇak ta kaṇe rej eñin itok. Juon an batting ṃōṃanṃan. Juon kabar ṃōṃanṃan jān Mister Donald Trump. Eṃṃan wōt kaṇe kabar, o, jej bwilōñ wōt. Ekwe, eriab kōnnaan ak rookie Jabber ej deñdeñ, ej juon deñdeñ ro ebwe aer jeḷā wōt deñdeñ kab elmaroñ. Juon up. Out. Ekkar ñan juon ball im out jikin. Juon out. Eñin itok. Juon deñdeñ ṃōṃanṃan, epopen kid. Joḷọk. Out. Eo, out, out. Lale wōt chief, koṃ lale wōt umpire ṇe. Ṃool eo ball ñan kwe. Kabbokbok wōt, kabbokbok wōt ñan ri-kure rein, ṃōḷo in ej peḷḷọk ñan bar team ko rej kure ledik ro. Im ṃōḷo in ej bar peḷḷọk ñan brother Eran. Ṃaroñ bar untōk etok ṃōñā kā ijo. Ekwe, ej itok team Ḷaebañ ñan an deñdeñ. Lōñ 6. Ej deñdeñ lōñ 6. 8-5, eḷap ṃōṇōṇō eo. Lōñ 6. Ri-deñdeñ ej Jason. Jason ej juon iaan likao ro ebwe an jeḷā wōt deñdeñ. Pitcher rikaki eñin im letok. Swing im miss. Rikaki ḷōmṇak ta ṇe ej letok ñan Jason. Eñin im letok, deñōte Jason. Juon kata ṃōṃanṃan. Rōḷọk jān shortstop. Im jān rōḷọk jān shortstop, kōṃṃan bwe Jason en pād ilo first. Keememej bwe lōñ in bọọk 6 eḷap ṃōṇōṇō eo, 8-5. Ḷeo 3. Iọkwe ro ri-deñdeñ. Ediwōj ekkar ñan chief referee, diwōj. Juon an ball, iọkwe ro. Juon an iọkwe ro ball. Rikaki Jabber eḷōmṇak. Eñin, deñōte iọkwe ro. O. Eke. Im jān out ball. Kōṃṃan bwe en out. Juon ball, juon strike. Jabber, rikaki, eñin im letok, deñōte. Ruo. Ruo aṃ strike im juon aṃ ball. Juon runner, runner on base. Base. Rikaki ḷōmṇak ta ṇe ej letok. Eñin im letok. Ekkar ñan chief referee, enana jidik eutiej, 2-2. Time out. Juon, ruo ami eañ time out. Ṃōttan wōt juon im ejeṃḷọk ami eañ time out. Kukure wōt. Ak kakeememej wōt ñan ro me rej kab itaak tok ilo ijin. Ekwe wōt ilo etan aolep jān opija raṇ ṇe kab rein otemjej me rej ṃōṇōṇō in kokobaik kōj wōj jiṃor. Ṃōñā ko repojak. Pojak ilọk, up. Im ṃōñā. Abren. Ejjeḷọk, lale wōt. Jānij wōt ke, ejiṃwe ke? Jab. Jab wōt. Jab, jab. Ak bar juon alen, karoñ wōt. Im ilo etan. Ilo etaṃ. Ejjab ilo etan Raja, ilo etaṃ, ñe kwōj lo kwōpej eo, ilo etaṃ. Bōke im joḷọk ilo kwōpej. Ta ṇe kiin, let's go, let's go, ebuñ, let's go. Eṃōj an jobōnor itok im pād ilo retire. Ej kajji. Eṃōj an wōr oktak ilo team Ṃōṇōṇō eo. Eṃōj an itok brother jobōnor ñan kajji. Ejja likao ro wōt ilo position ko ad, bōtab jobōnor wōt oktak. Jete ṇe an ejjeḷọk. 2-2 ñan team Letok. Emaat aṃ bōnbōn Iọjro, emaat. Emaat aṃ bōnbōn Iọjro. Rikaki ḷapḷọk, ta ṇe ej kiiō lewōj? Lale ta ṇe emaroñ lewōj ñan eok. Iñti, iñti Letok. Strike out, out, out. Automatic out bwe ewōr runner bōj. Strike and out. Ta eo jān? Ta eo jān? Eo umpire ro jān? Ta eo jān? Hello, hello. Kajjioñ. Kajjioñ, lale. Cooperate ippān bar raṇe bwe en ṃōkaj game kaṇe. Aolep, aolep ri-kure, jouj im roñjake. Kwō jouj im roñjake coach eo aṃ, kab jouj im roñjake umpire raṇe. Bwe en ṃōkaj game. Kautiej eok, kwōj utiej, kwō ḷap aṃ utiej. Ñe kwōnaaj kar pād bōlen ilo kapijuknen bōlen ejjeḷọk aṃ utiej. Rainin kwōj utiej. Jān team Turituri Arṇo. Kwōj utiej. Kajjioñ. Let's go, let's go. Ruo out ñan team Ṃōṇōṇō eo. Ejjab Ṃōṇōṇō, Ḷaibāñ. Joḷọk bōd. Ruo out. Ta ṇe jāne? Time out, lale team eṇ time out. Okay. Kajjioñ wōt, coach eo ñan umpire ro, im kōrọọl bwe umpire ro ren lale, im ḷak dedeḷọk. Ejinoe. Nabōdik Wōjjā. Kōrā, Nabōdik Wōjjā. Nabōdik Wōjjā. Kōjjeḷā ñan Nabōdik kab Wōjjā. Kōjjeḷā ñan Wōjjā kab Nabōdik. Bwe kiiō ilo field eo epojak. Rej kōttar kōm ñan umpire ro. 15 minit bọọr pet. 15 minit bọọr pet. Eṃōj an ettōr bọọr pet eo im ñe kōm ejjab ḷoor wāween kein ekwe ejjeḷọk ad maroñ. Ak renaaj bọọr pet eo ro rejjab kanne. Jouj im kanne roster. Ekwe jen bar kōrọọl tok ñan ikittok rikaki Jep, juon aṃ bọọr. Juon aṃ bọọr. Etal juon, kanne ijin. Umpire ro repojak ijeṇ ñan strike out. Eṃōj an three out. Play ball. Ekwe, jebar jepḷaaktok ñan field. Relōñlōñ ṇe ej Eliasa jān team Ṃannam eo. Laḷ in bọọk 5. O, 6. Laḷ in bọọk 6. Ej Ḷeot Ṃannam eo, 8-5. Dekate Eliasa, juon kōta ṃōṃan ṃōn. Iwōlkḷọk. Eñṇe tok ñan third, im eṃōj an mour ilo third. Ak kakeememej wōt ñan team ko ijjiō. Naṃdik kab Wōjje. Jouj im kanne roster bwe en ṃōkaj. Congratulations ñan team eo ear win ijo, wōn eo ear win jeṇe? Ewōr ke jidik kōṇaan jān jekaṇe, wōn eo ewin? Team Bōkantaj ke team first base field? Ekwe, leḷọk kabbokbok ñan team Bōkantaj. Coach Kare, lewōj juon ṃōḷo eḷap ñan kwe ñe ej jeṃḷọk. Ijoke, leḷọk wōt kaṃṃoolol ñan base field. Team ro, team eo an ledik ro jān base field kōn aer kar joḷọk iien ko aer reḷḷap im jibadektok tournament in. Eḷap amieañ utiej, lewōj juon naan in kile im kautiej kōmieañ jān coach eo laḷtak ñan aolepemieañ. Jekdọọn wōn. Ak kwōj utiej ilo rainin. Koṃ lukkuun eṃṃool. Enaaj ḷapḷọk an Anij kōjeraaṃṃan kōmieañ ilo juon ak ruo wāween. Ekwe, lewōj jeraaṃṃan, ak keememej bwe ṃōñā ko rej pād ijju eo. Etal iotam, bōk kijem im liṃōm. Im keememej bwe bar kōjjeḷā kwōpej, jouj im lelōñtak kwōpej im joḷọk ilo jikin kwōpej. Ekwe, jenaaj bar jepḷaaktok ñan left field. Score ej 8-5 wōt. Pitcher, iñkituun, lale ball ṇe, lale, lale, lale. Jouj im ṃōk jibwe ball in. Pitcher kōṃōrā, ḷōmṇak, iñkituun tok. High ball. Juon ball im juon strike ñan kwe, William. Kōṃōrā letok bar eñṇe lōñwōj. Eñṇe lōñwōj. Eṃōj ami kanne. Okay, koṃṃool. Kōṃṃane juon kōta, juon RBI ṃōṃan ṃōn. Deñdeñ ṇe ej lucky, ej juon kajoor, ej juon likao eo ebwe an kajoor wōt an deñdeñ. Pitcher kōṃōrā letok. Ball. Koṃṃool tata, koṃṃool tata. Ekwe, juon kōjjeḷā jān tulikin Mike. Im ñan kwe eo me kwōj lo ke ejako taḷboon eo aṃ. iPhone. Ta, iPhone 12 ke iPhone. Im kwōj roñ kōjjeḷā in. Im kwe eo ejako taḷboon eo aṃ. Ekwe taḷboon eo epād ije. Jouj im tok claim e. Ikōṇaan kaṃṃoolol ledik eo ear bōktok taḷboon in. Bwe ear lo im maroñ bōktok ñan jeṃaan. Im ñe kwe eo ejako taḷboon eo aṃ. iPhone ñe jab 13, ekwe iPhone 12. Itok im claim e jeṃaan. Men eo ejjeḷọk, jeban lukkuun jeḷā wōn bwe password. Ak ñe ewōr aṃ taḷboon, jouj im keṃaantak im claim e taḷboon eo aṃ. Ekwe, kaṃṃoolol ñan ledik eo ear bōktok taḷboon e. Anij en kōjeraaṃṃan eok im eḷakeḷọk tōrerein jerbal ko aṃ. Time out, time out. Iñti kōṃōrā letok. Kōṃṃan men in an deḷọñtok William im deḷọñtok Lukau juon. Eṃōj an ruo deḷọñtok ijin. Bar juon alen kōjjeḷā, kōjjeḷā ñan ro, ñan wōn eo me ejako taḷboon eo an. Ñe kwe eo im kwōj kile ke ejako taḷboon eo aṃ. Ekwe taḷboon eo aṃ epād ijin ṃaan. Eñe ije, itok wōt im bōke. Ijoke jej jab lukkuun jeḷā etan wōn e. Kaṃṃoolol. Kaṃṃoolol ñan brother Rickson. Kaṃṃoolol ñan brother Rickson kōn an kattōr team ko ije. Rickson ej lolorjake wōt team ko an kōrā side eo. Juon low ball, jej bar jepḷaaktok ñan field. Juon low ball. Iñti kōṃro letok juon kōta ṃōṃanṃan. Po ippān Jason. Out. Jete out? Ruo out. Ruo out, ruo out. Bar kakeememej wōt ñan ro me rej kile ke ejako taḷboon ko aer. Juon taḷboon epād ije ṃaan. Eñe ije. Ijoke jej jab lukkuun jeḷā wōn, ean wōn, kab etan wōn. A jouj im itok im claim e ñe kwōj lo ke aṃ. Koṃṃool im lewōj wōt naan in kōjeraaṃṃan. Eo, bar lewōj juon ṃōḷo ñan likao ro rej uttōke game ṇe. Bar ṃōḷo in peḷḷọk ñan winner eo, winner eo, Pocahontas Women. O, lukkuun kajjioñ cooperate ippān umpire ṇe bwe elukkuun to game ṇe. Jān kein ñan kein. Game ṇe eḷak kar baj. Kajjioñ cooperate ippān ke umpire ṇe. Out, ñe eṃōj an umpire ba out, out. Ñe eṃōj an ba safe, safe. Ilo wōt karejar. Ilo wōt karejar, ḷeo. Eṃṃan game ṇe ami eñ, eḷap an kōppaḷpaḷ. Eḷap an kōppaḷpaḷ game ṇe. Ekwe, bar lewōj juon kōjjeḷā, ekkar ñan chief referee ro jān team ko an kōrā. 5 minit jān kein. Team Naṃdik kab team Wōjjā. Jouj im bōk field kiiō. Bwe enaaj to an boñ ak ej bōb men kaṇe. Kōnke coach player eo eṃōj, coach eo aer eñ rej kure. Bwe iletok kajjitōk in ñan kōrā rein ṃōttan. Ekwe ej baj itok wōt ak eñṇe. Jino ejeṇe. Jino ebwe ebuñḷọk. Ekwe, eṃōj alikkar wōt ak. Eo, elōñ jet kōjjeḷā jān team ko ije. Kōttar wōt, wōnṃaanḷọk wōt game ṇe. Team Kaije ebar kōpeḷpaḷ, team Ḷaebañ kab team Ṃōṇōṇō eo. Kajjitōk eo an pitcher eṇ im third base eṇ. Kōnke team eo rej Kure, eṃōj ke bar letok inning in āliktata. Okay. Eṃṃan, eṃṃan, eṃṃan. Eṃṃan request ñan amiro. Wōnṃaanḷọk wōt im jinoe. Ekwe, jenaaj kōjjeḷā ñan team Kaijo. Eo umpire eo. Jouj im hold team ṇe ijeṇe ṃokta. Hold ṃokta team ṇe. Pitcher rūkaki Jeffrey, eñin team letok. Juon im ball. Score ṇe arro. 5 ñan team Ḷaebañ im 11 ñan team Ṃōṇōṇō eo. Lōñ in bọọk jimjuon. Bọọk eo āliktata ñan kōmij ṇe, deñdeñ ami eo āliktata ṇe. Eñin team letok. 1-1. 1-1. Eñin team letok. 2-1. 2-1. 2-1. Pitcher rūkaki, eñin team letok. Deñōte, ewōlōkḷọk. Rekōpoole. Rekōpoole. Im diwōj, out ball. Two strike, two ball. Two strike, two ball. Ak kakeememej wōt bwe ñe kwōj lelo kōmij, jouj im pick up im juḷọk lowaan kōmij. Pitcher, eñin team letok juon kata. Out ball. Ak bar kōjjeḷā, kōjjeḷā, kōjjeḷā ñan wōt kakeememej ro me ejako telephone ko aer. Juon telephone epojak ijeṃaan. Kwōj lo ke telephone eo nejim ejako, itok bōke im claim e. Ilo etan team e kab kaṃṃoolol ledik eo ear jibwe tok ñan ije. Eñin team. High ball. Pitcher rūkaki, lale ta ṇe ej bar letok. Eñin team. Deñōte, juon kata ṃōṃanṃan jān team Ḷaebañ. Kōṃṃan bwe en mour ilo bōj. Ekwe ri deñdeñ ṇe kiin ej Kit. Kit ej juon likao ro eḷap aer baj jeḷā wōt deñdeñ. Ej itok jān Springdale, ñe koṃ ar jaje ej itok jān Springdale. Draft tok wōt jān Springdale im ḷaḷḷaak tok wōt ippān Ḷaebañ. Rūkaki, eñin team letok. Juon ball. Juon ball ñan kwe, o, juon strike ñan kwe Kit. Joḷọk bōd. Juon strike ñan kwe Kit. Pitcher rūkaki, eñin team letok, deñōte Kit. Ball ippān third base, joḷọk, out, safe. Out second, im safe bōj. Ekwe, ri deñdeñ ṇe kiin ej rūkaki Alistair. Ej juon iaan bar likao ro rej make wōt jeḷā wōt deñdeñ. Kab jeḷā bọọbọ. Im jeḷā meḷan. Ej bar itok jān Springdale, iaerro brother Kit. Rūkaki Jeffrey, ḷōmṇak, eñin team letok. Juon aṃ strike. Juon aṃ strike. Bar ḷōmṇak ta ṇe eḷap. Pitcher, rūkaki Jeffrey, lale ḷōmṇak ta ṇe ej letok. Eñin team letok. Enana, ekkar ñan enana. Juon ball. Ḷōmṇak ta ṇe ej letok ñan rūkaki Alistair. Eñin team letok. Strike. Juon strike. Ruo strike, joḷọk bōd, ruo strike. Ruo strike ñan kwe rūkaki Alistair. Rūkaki Jeffrey, eñin team letok, deñōte Alistair. Juon kata ṃōṃanṃan. Mour Kit ilo third, im mour rūkaki Alistair ilo second. Eweḷọk ebar wōt ñan second. Kajjioñ wōt bar lale umpire, wōr umpire, jouj, jouj, jouj. 25 minit. Ṃōttan eo jik juon ruo awa. Play ball, play ball. Let's go, let's go. Kajjioñ kūr ippān umpire jeṇe. Koṃṃool wōt, koṃṃool wōt. Koṃṃool wōt, koṃṃool wōt. Tikōn Jominer, koṃṃool. Rikaki Jebra ḷōmṇak. Naan eo letok ñan Liwai, ṃōkaj jeḷā wōt deñdeñ jān team eo rej ba Life Bank. Life Bank ilo Pico ilo Pocahontas. Ikiti, letok. Strike. Kwōj roñ wōt, strike. Kūtṇọtok, kūtṇọtok. Jep. Iuḷọk. Eṃōj an mour ilo second. Kōṃṃan bwe en wōr tok juon deḷọñ kiiō. Eṃōj an bar kakōtkōt lōñtak score ṇe. Kakeememej wōt, eṃōj an out, juon deḷọñ. Kōmij pukot 6 bwe en wōnṃaanḷọk wōt bọọk ṇe. 6 bwe en wōnṃaanḷọk wōt bọọk ṇe. Juon out, juon deḷọñ. Pitcher rikaki Jebra letok. Enana ekkar ñan referee. Juon out, juon out, ball. Ruo ball. Ruo out. Ruo out, joḷọk bōd, ruo out. Ikiti letok, deñte. Swing miss. Kōṃṃane juon swing miss. Ikiti letok. Bunting. Ball. Ball. Out. Eṃōj an jeṃḷọk game eo ikōtaan Ṃōnnām eo kab Life Bank. Jouj, jouj, shake hand, shake hand, shake hand. Shake hand im kōṃṃan wōt juon ṃōṇōṇō eḷap. Kaṃṃoolol ñan team eo ekar lose, barāinwōt kaṃṃoolol ñan team eo ear win. Im kaṃṃoolol ñan referee ro. Meñe ekar wōr liṃaajṇoṇo ko ilo jekaṇe, ippān ri-kure ro ij kaṃṃoolol bwe aenōṃṃan eo eṃōj an pād. Im kaṃṃoolol ñan rikaki Manuter kōn call ko, call me ear call. Im kaṃṃoolol ñan Mister President Roland kab brother eo juon jān Indiana, pitcher eo. Aer maroñ kar